Tere! Sa vaatad podcasti Puhka jalga. Tänase Oi, mis asja sa teed? Vabandust. Mine ära. Tere! Sa vaatad podcasti Puhka jalga. Tänases saates USB muusik ja Trädetäki soendusesineja Andres Nüüp. Puhka jalga. Sa oled liiga pikkistuma. Sul on Spotify's praegu umbes 1 miljon fänni. Ja samal ajal Eestis ei tea mitte keegi, kes sa oled. Et mis tunne see on? See ongi olnud minu strateegia, et võimalikult vähe ise figureerida kuskil. See, et ma täna otsustasin siia tulla, see on ainult selle staadioni kontserdi hüvakuks. Korraks laeneks neid. Andres Nöpper, Kapral, Nööp, Nööl, Nööp, Kõpla. Mm. Mis kurat see nimi on siin? Nööp, Kõpper. Mm-hmm. Andres. Mm-hmm. Vargamäelt, jah? Jah. Okei, okay, ma olen pearu. Ei, sa oled Andreas. See on nagu kehvem versioon Andresest. Pikem. Ja noh, midagi on veel pikem. Juhtmed. Andres, ma saan aru, et sa teed elektroonilist poppi ja varem tegid ka India muusikat, on ju? Mhm. Võta, võta. Kus sa nagu kontakt selle Aasiaga tuli ja miks sa Su ema kaudu. Kuna me oleme koos reisinud Aasiasse korduvalt. Ja sa ise oled ka muidu nudist või see budist või? Mina ei ole nudist. Me teeme kõik elus halb otsuseid. Mina võtsin... Üks nüüd. Neist on siis siia tulek. Võibolla ühe küsimuse prooviks nii, et ei sega... Jaa, vahvast, vahvast. Yeah. Me kõik teeme elus halb otsuseid ja minu kindlasti üks halb otsus oli noorena võtta 10 000 SMS laenu. Sina siis 18-aastaselt hakkasid müüma LHV pensionifonde. Mm. Mis valesti läks? Kõik läks väga õigesti. Teenisin raha ja läksin Barcelonasse ülikooli. Sa oled haritud inimene? No, ma võin nii palju öelda, et ma olen käinud 3 ülikoolis. Igalt poolt visati välja? Ja ma lihtsalt sain igalt poolt, mis ma tahtsin. Et mis on toonud sind oma elus siia, et sa... See ei ole mingi tööintervju. Teed neid naljakad videoid, hästi andekad tegelikult. Meeldud sul lihtsalt, päris? No, võibolla... Mille osalt? Ausalt. Mingid videod ikka meeldivad. Aga lihtsalt need videod, mis me oleme koostanud, need lihtsalt nii nagu kõige halvema reachiga postitused, mis ma olen teinud, et võibolla ühispostitusi enam ei teeks. Käib järgi. 2019 tuli sul koostöös Chinchillaga laul Fucks Up. Kas see laulu pealkiri kirjeldab sinu karjääri oleviku või tuleviku? See on olevik, jah. Kõik on pärast. Kogu aeg ikka, jah. Eks ma olen palju sinult õppinud, kuidas see järgmine algus saab tavaliselt. Aha, jätkad, jah. Mm. Okay. Sa oled öelnud, et sinu elu õnnelikum hetk. Et see on siis teie uus katse ikkagi vaatajad juurde saada. Ära, panen tähele. Niitjad siin. Mm. Sinu elu õnnelikum hetk oli see, kui sa said autojuhi load. Mida sa veel elus ostnud oled, et õnnelik olla? Väikse brillid. Ära, minu omad. Ma arvan, et kõige paremad ostud on olnud päikse brillid. Palju sul raha on üldse? Mul on lihtsalt see, et ma võtsin maja laenu ja siis ma ei saa, see euribor on nii kuradi kõrge. Mm. No põhimõtteliselt me otsime raudisi küll, bändi. Et siis ma tuleksin... Sa võiksid tulla küll. Ja ma tulen esinema, sa soendad mind. Ma mõtlesin rohkem nagu asju tassima. Ole hea, pane brillid ette, muidu inimesed näevad see pisaret. Ah, nii, võta brillid endale. Ei, võta endale. Sinu vastad kõige kuulsam laul on Move. Kas see laul oli äkki sinu ema poolt kuidagi kirjutatud? No, et kui sa veel tema juures elasid, ta oli nagu, et Move, out. Ma olen kuulnud, et sa elad siia maani oma ema juures. Kes ütles talle? Sina ütlesid või? Kapu, sina ütlesid talle, et ma olen ema juures või? Ja küll, jah. Mis on siis? Kui te käite koos poes sisse ostet tegemas, siis... Jaa, käime poes koos. Siis ma eeldan, et see ei näe isegi väga veider välja, sest arvastades su juukse piiri, siis ma eeldaks, et ei arvata, et sa oled ta poeg, võid pigem nagu abikaasa. Andres, sa õppisid laste muusikakoolis, mida? Akordionit on ju? Mm-hmm. Vaata, mul on see, et vanaonul tuleb juubel nüüd 9 aasta pärast ja meil oleks vaja sinna esinejad. Noh, tead sükkest mingit süldivalssi, rosolli ja tangot. Saaksid tulla äkki? Mis teile eelarve on? Miks küsid? Et palju te maksa saate? Ai ei, noh, süüa saad kindlasti, kõhu saad täis, juua saad. Mis sa arvad? Teeme ära? Jah. Teeme, teeme. Mõdugi. Ma olen kindlasti kohal.
Nõppe, sa oled rääkinud varasemates podcastides, et sinu üks unistusi on olnud töötada reklaaminduses. Unistustel on komme täituda ja täna no, meie siin suures podcastis sul on see võimalus olemas. Mm-hmm. Kaamera on seal ja kaamera on seal, sul on tulemas kontsert ja ma olen kirjutanud sulle ka skripti valmis. Et ole, lava on sinu. No, väga lahke, thanks. 19. augustil siin samas Ale Kokk Areenal toimub Nõppi, see on mina, kontsert. Tuleb väga suurejooneline show. Soojendusesindajad on, või külalis, tegelikult nad ei ole soojendus, on külalisesindajad. Külalisesindajad on Dread Attack ja Andreas Melts. Oh, oot, oot, seal toe edasi nüüd. Andreas Melts, vastupidiselt Andres Kõpperile, on pikk ja nägus noormees, kes teeb USB muusika asemel päris muusikat ning oskab laulda ka ilma autotunita. Siis on see S-tähega sõna... Ta on kõige... Eestis on ikkagi kuulsuseid palju ja noh, sina oled saavutanud ka ikkagi väga suure... Kas pilti tohib teha korra? Tegelt? No ka teeme. Jaa, super. Et suvid just... Suvid korra eest ära minna natuke. Just... Teeme. Jah. Just... Aga ma vist hakkangi minema. Teeme korraks... Nii... Ja, aitäh, super. Aitäh. Ole hea, Köpper, mis seal tule, tule tagasi korra. Mul on üks küsimus veel. Sa ei pea solvuma niimoodi. Sinu üks moto elus on go big or go home. Tihti keskendutakse väga sellele esimesele poolele. Go big, noh, big. Sa näitsid just enda sinna. Palvit. Go flag. Home or go home. Ja. Sellest ei räägita. Mm-hmm. Et, aga ma arvan, peaks. Ja ma arvan, et sina ka, Lepper, Kõpper, sul on aeg koju minna. Ja ole hea võtama see USB kaasa, topi sinna, noh, teed küll kuu. Ja tõi. Tänud. Let's go. Ma mõtsin ümber. Tegelikult 19. augustil ma ootaksin lavale. Ongi nii? Päriselt? Minu asju tassima. Ah, käib päriselt. Vai. Aitäh vaatamast. Aitäh vaatamast. Meil oli täna külas USB fake muusik ja asjade tassija Andres Nööp. Järgmiste kohtumisteni. Rrrr!